Marhaba gagayam, adeto'y man ni gayam yung nga marhabanan niya. Ti pagsasaritaan tayo tataket, suruan kayo no kasano yung nga mapaimasan dagiti asawa yung mat dita. No madiyo pay ammo iti aglulipap, no madiyo pay ammo iti kasano iti mangan kadagita pipino da, no mangsultop ta ulo ti pinagbagbagi da, sabada dita, nuno niya, tarong da dita, nuno niya, suruan kayo no ammo yumet. Ngamen, iti pakiramdam ko ngamen, no sulsulto pun datay ulo ti pipinok nga ibagakon, ket maimasan na. So, no amuyo, no kasanuyo nga mapaimasan dagiti partneryo. Suruan kayo anya. Ada ti kastoy ko na pipinok, daytoy na daytoy nga pipino ket kilo pay, baka kastoy ti pinagbagbagi dayta partner yung ita, ag kilo-kilo, nasakit daytoy no may tudok-tudok kanya yun niya, medyo dakkel pay mo na, Ngam, ti pagsasaritaan tayo ket suruang kayo no kasanuyo lang nga aramiden, no adang ti idea yo, tun agasawa kayo no virgin ka pay dita, wenno madimpay ammo no kasano ti agisubo iti pipino ta asawam. First daytoy iti ulo na. Atoy ulo na ngamin talaga ditoy kami nga maimasan. Atoy ni nga ulo na no pisito man kastud tini ulo na. Amo una mga pisito niya. Dayta isubom daytoy ulo na. Daytoy aglalo aji abot na ditoy ni adabot na nga kastoy niya. Dayta ti dildilam, dilpatam. No dinalpatam ngamin dayta ket parmiti imas na nga talagan. Aglalo no sulto-sulto pam daytoy ulo na. Tapos ay pay may nga imam, babataas kasdi mo na ikasdi mo habang isubsubom daytoy. Ken don't forget na aditoy kane. Atoy may sa imam ditoy kamatis mo. Atoy kumakamatis ni asawam niya. Atoy ukol-ukol na nga ibaga tayo niya. Ket igiganon latta kastine, aprusa makasjay habang isubsubom daytoy pipino na. No nakasubungan man daytoy pipino tapos aprusam daytoy butillog talakay mo, wenno kamatis nila kay mo, ket maimasa nga talaga. Pwede pa nga dilpatan daytoy no, awan ti unay buok na. Si kay mga mister dita no nagaduti ormo yo dita kailangan nyo nga i-shape no makaya da mga dilpatan atay nabang lumot baka nalipatan nyo pa iti nagbugon so nga handa nga dildilpatan dayta wenno kan kanang dagita mabagbagi yo so kanayon nyo lang alagaan dagiti tarong yo wenno pipino yo no may subo mo dagita baka yo dayta man ti ibaga ni manong yo nga marhaba dayta kastoy ibabataas mo, babataas, babataas, kasjay, paspasan pa nga kasjay ne, no maimasan, samto dilpa-dilpatan nga talaga, baybayagam dito'y ulo na mo't no dito'y ulo na hangga na rumwar mo atay kasit-kasit nan, atay agganas no kano makarwar di kasit nan. Dahil jay laang iti may suro ni manong yung nga marhaba, tatno maimasan dagiti partner yung might. No, kaya tamday ito'y video, madimlip-lipatan iti ag-like, ag-subscribe, i-share, kun ag-comment ka down below, no, inya pa iti kayat mo nga maamuan tungkol ti sex, tungkol ti biyag, uno anya man nga kayat mo nga ipag-i-vlog ko, i-comment mo di tata no maamuak, mabasa mo dayta ka, no, dati oras ka, siya, sapay kumata no, dati na amwang mandatakan ni manong mga marhaban, tatno mapaganasam ay ta lakay mo, tatno, adda kay latanga kang kanayon nga, agsiping dita, ken mas agbayag iti relasyon nyo nga men no, masayat kayo nga duwa, diba? No, naragsak ni mister, naragsak ti pinagsama yo ay nagimas ti agbyag ay na kas ti may baga manan nagimas ti agbyag no dati iiyutan na kada kastuyon or oral 6 kada anyan nagimas mo ngamin talaga niya ay tuy ne kasjay padasam man uno padasam man kanya nabayag nga awan nagisubsubot ti mabagbagi kung ka
Joke lang, jay partner yo lang ti pangiramidan nyo dahil jay lang ayun tila kayo, no boyfriend nyo. Goodbye. See you later.